Tienes problemas para abrir la boca. Sientes trabado la, la parte maxilar, la parte mandibular. Tienes zumbidos en los oídos. Te suele doler la cabeza, incluido el ojo. Te das cuenta que tus dientes se empiezan a desgastar. Puedes tener un tema de bruxismo. Eso va a hacer que se contracturen tus músculos masticadores y te genere también dolor de cabeza. Puedes hacer esto. Muerdes, sientes donde está la contracción y empiezas a masajear para relajar esta musculatura. Y acá también. Aquí también hay músculos masticadores. Puedes hacer eso. Con eso te vas a sentir mejor. Y si no, escríbeme.